L'histoire commence par la fiction, le sortir de soi, comme dans un présent aérien ou un espace de flottement au milieu des interstices politiques qui composent l'espace. Elle commence dans un appartement, pas le mien, car je suis SDF, celui de ma copine qui m'héberge à titre gracieux depuis plusieurs mois maintenant. Dans cet appartement, il y a des meubles qui ne m'appartiennent pas et que je fréquente, que j'ai appris à utiliser, dont je me suis accoutumé et qui me servent d'assise, de support ou de fonctions diverses. Ces meubles, je les emploie à des fonctions qui découlent de mon existence, de mes besoins. Ces meubles sont des outils à la base, mais j'ai appris à les aimer, à y voir un changement, à les chérir, à prendre le soin qu'ils méritent, qu'elle, m'hébergeant, a estimé qu'ils méritaient. Elle n'est pas là ce soir, et je suis seul dans son appartement que je fréquente sans gêne. J'ouvre la porte pour sortir de l'appartement, pour quitter cet espace que j'habite seul depuis trop longtemps, pour chercher le réconfort de la rue, peut-être pour sortir de la solitude qui m'ennuie ce soir, tout seul. J'aurais dû aller avec elle, mais avec elle je me serais sans doute dit que je n'aurais pas dû venir. Et puis je l'aime. Dans l'espace clos qui nous est offert par elle, je l'aime. Seul dans l'espace, je l'aime aussi, mais d'un amour déjà buté et amer. Dans le monde économique qui gît en bas de la fenêtre, dans les rues ignorantes, je l'aime. Aussi avec une légère angoisse du regard masqué, mais dès lors que l'espace devient politique, partagé avec d'autres propriétés publiques, mon amour se retourne contre lui-même. Je ne peux plus l'aimer du fond du cœur. Je l'aime par défaut, par nullité de non-sentiment, pris dans une dynamique perverse de propriété, d'amour. Je l'aime sans la vertu de l'homme qu'elle recherche. Je l'aime foireusement, par dépit que la perte de son corps provoquerait. Je l'aime comme un enfant jaloux qui, cherchant sa mère, s'agripperait à la jupe d'une autre dame pour se sentir rassuré. J'ai appris à me faire à la médiocrité de ce sentiment amoureux, mais en réalité je joue actuellement mes dernières cartes. J'aurai bientôt fini de me déconstruire au point où je ne serai même plus capable de concentrer dans une discussion aussi banale toute l'énergie qu'elle demande. Je suis enchaîné, comme un animal à son cœur léger de fille prodigieuse. Je pense à elle comme je n'ai jamais pu penser à moi, tant son pouvoir est sublime, et tant elle n'eut qu'être libre, cette fille. Presque une femme à l'entendre parler dans la nuit. Je l'aime, dans cette atmosphère tragique où les nuits se succèdent. Il n'y a plus de principe à notre incohérence. Je n'ai pas su conserver les moyens de mon intégrité. Je me retrouve seul à distance des principes qui m'ont appuyé. Je ne trouverai pas en elle la force de me reconstruire, alors je puise en elle autant que possible la force de me détruire, jusqu'à ce dernier souffle puissant qui me guidera vers la fenêtre ouverte sur le néant. Et puis le dernier geste, celui qui dépassera sans doute ce rire tragique de Nietzsche, ce rire impossible de la candeur mercantile, de l'enfant allaité. Ne reste que les petits mots de mon incompétence, de mon être tragique qui ne parvient pas à s'ouvrir. Le temps du répit, d'un dernier sourire. Je crois encore en toi quand tu m'offres ton corps. Mais qu'en est-il du temps oublié des jours de misère? Je ne sais même plus pour qui je raconte ces choses inouïes. Pour toi peut-être, ou bien pour eux, qu'ils comprennent que l'erreur est humaine, mais qu'il ne faut pas la reproduire.